Sau salamate basudarai nawenai ite lepa helu ke hilu burung baigole he hatomure he namakoli. Basudara manusia alari yang ada di namakoli pasti tidak asing lagi dengan burung baigole. Burung yang legendaris di negeri alang ini menjadikan Hatomure menjadi istananya yang legendaris. Hatomure yang terletak di Teluk Namakoli yang terkenal juga dengan nama Beach Love atau Pantai Love. Nah, mari kita bercerita tentang burung baigole. Nah, saudara semua, di atas batu Hatomure yang legendaris itu yang hari ini masih setia menghiasi Love Beach di Namakoli sebagai sebuah tourist of destination. Nah, kita lihat disebut batu Hatomure karena di atas batu itu tumbuh sebatang kayu yang di atas kayu itu hidup banyak burung murai batu. Burung-burung itu sering disebut orang Namakoli atau orang alang sebagai burung baigole. Sebagian manusia alari orang alang juga menyebut batu itu menjadi batu kapal. Tetapi nama yang populer adalah Hatomure. Di dalam teluk Namakoli yang berlaut jernih dan berpantai pasir putih, Hatomure tetap berdiri kokoh, tetapi juga menyimpan legenda dan cerita purbakala bagi generasi hina alami sampai hari ini. Legenda yang tidak terlupakan adalah cerita tentang burung baigole. Burung penghuni Hatomure itu kini yang telah punah. Baigole adalah burung legendaris. Ini menjadi cerita bagi kita supaya kita terus melestarikan alam di negeri alang. Ada banyak kisah tentang burung baigole di negeri alang. Bagaimana masyarakat alang bersentuhan dengan keberadaan burung-burung baigole? Biasanya pagi-pagi hari ada yang bercerita bahwa burung ini biasanya mengetok jendela, kemudian suaranya membangunkan masyarakat di pagi hari untuk mulai beraktivitas dan lain sebagainya. Kini baigole menjadi sebuah burung legendaris negeri alang. Saya berharap dengan cerita yang sederhana dan singkat ini, masyarakat kembali untuk mengaktifkan lingkungan, menjaga lingkungan. Semoga komunitas burung baigole bisa kembali mendiami Hatomure kembali lagi. Saya juga berharap dengan video visual yang singkat dan sederhana ini, burung baigole dapat dijadikan sebagai salah satu burung yang menjadi maskot bagi negeri alang. Mari generasi muda kita terus menjaga lingkungan untuk mewarisi negeri alang.